Naimbag nga oras sa kaprobinsyaan, idaron mi kada kayo dagiti napapatagadamdamag, manipod iti Kapitolyo iti La Union. Daytoy, ti Baro Atimak iti Kapitolyo News Program. May sa ti sektor iti edukasyon karagiti prioridad ni Governor Rafael Veronica Rafi Ortega David dito'y probinsya iti La Union. Kang runaan ngay lungalong ti gobernador, ti expanded access to quality education. Isuatap nonan anay pay amay pangato ti kalidad iti edukasyon dito'y probinsya, nagtataripnong dagiti manursuro, DepEd officials, miyembro ti provincial can local school board, ken dagiti alkalde. Itinaangay at 2023 La Union Education Summit idi Hunyo 16. Unang step, may trabahuan para ipagsayatan iti education sector dito probinsya. This one way of extending the provincial government support to the programs of the government. Indaulwan daytoy iti Provincial Government of La Union, babaan iti Provincial Planning and Development Office, ken kabinulig ti Sinergia Foundation, amay sang organisasyon amang tultulong amang ipangato ti kalidad iti edukasyon ditoy pagilian. Ditoy ang napagsasaritaan, dagiti na duma-duma a plano ken addang para iti panangpaduras ti sektor iti edukasyon ditoy probinsya. Panggap iti PGLU ang makaadal aming agtutubo dito'y La Union, ken maipaayan dagitoy iti dekalidad nga edukasyon. Pero sino po yung pag-iingat sa kanila? Kung magbabago ang ating sosyedad, napamigin natin sila pag-iingat. At yun ang pinaka-importante talaga, hinapin natin yung pagbago. Hindi, perfect sila Union sa education, wala na tayong kailangan baguhin. No. We need to point out yung mga lapses natin so that we will know how to address these lapses and mapaganda natin yung education systems natin. Kang runanan ay kant importansya ti panakaipaay ti solusyon, karagiti kaso ti dropouts, bilang dagiti non-readers ken ti panangnayon ti skill sets dagiti estudyante. Dapat kailangan po natin yung 20% para mabigyan natin pansin yung mga batang nangangailangan ng ating tulong, especially with parents, at dapat natin kaligain at tulungan para sa ikabubuti at sa ikauunlad ng kanilang pamumuhay in the near future. Nabaligan ay ganwa tinadakamat ng aktibidad, kasaro na ti positibo a panang ipakita iti suporta iti tunggal maysa para iti panang pasaya at iti sistema iti edukasyon dito'y La Union. Binigbig ni Gov. Rafi ti kinapatag iti Education Summit kasdalan tapno maamuan ken masungbatan dagiti na duma-duma a parikot dagiti manursuro ken karagiti pagadalan. I would like to encourage and inspire na that is why I'm also here personally to show all of you na dapat we should always have a thirst to learn. No, we should always have a thirst to better ourselves para mapaganda pa po natin yung mga pwede natin magbigay sa constituents natin. Plano ita ti gobernador a mapalawa pa iti local school board. May pasidong dagiti manursuro iti capacity development trainings, mangputar ti unit amang tutok iti sektor iti edukasyon ken kastapay a mapapigsa dagiti reading programs kadagiti pagadalan. Dakkel ti pamati ni Gov. Rafi, ababaan karagitoy nga addang, inayon pay, ti panang bukal karagiti na duma-duma a programa para karagiti estudyante, ket masolusyonan dagiti karit ken parikot iti sektor iti edukasyon. Babaan iti daytoy nga aktibidad, na minsan manen ang panaknikan, ti panakipag La Union probinsyanihan dagiti ka probinsyaan, akas sulbag ti pananggunod ti dekalidad nga edukasyon, ken napintas a masakbayan, dagiti agtutubo ditoy La Union. Itinagan ni Governor Rafael Veronica Ortega David, daytoy tigayem ken kabsatyo, John Martin para iti Provincial Government of La Union, Baro Atimak iti Kapitolyo News Program.